Bea. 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 Aldrei. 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 Staðbundin. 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 Háskóli. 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 Undirbúa. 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 Eiga. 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 Undir. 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 Snjallt. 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 Rött. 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 Bea. Bea. Aldrig. Aldrig. Staðbundin. Staðbundin. Háskóli. Háskóli. Undirbúa. Undirbúa. Eiga. Eiga. Undir. Undir. Snjallt. Snjallt. Rött. Rött. Sviði. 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 Fjall. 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 Smiður. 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 Ákæra. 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 Ákæra.
Áhuga. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Finnst. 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 Karlkins. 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 Áhrif. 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 Strax. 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 Sviði. Sviði. Fjall. Fjall. Smiður. Smiður. Ákæra. Ákæra. Áhuga. Áhuga. Búa til. Búa til. Finnst. Finnst. Karlkins. Karlkins. Áhrif. Áhrif. Strax. Strax. Gestur. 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 Vakna. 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 Skin. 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 Jafnvægi. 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 Tugi. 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 Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Keppi nautur. Minniháttar. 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 Strand. Strand. Strand.
strand náttúran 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 vináttu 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 gestur gestur vakna vakna skin skin jafnvægi jafnvægi tví tví keppinautur keppinautur minniháttar minniháttar strönd strönd náttúran náttúran vináttu vináttu svæði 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 Slys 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 Fylgja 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 Brána. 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 Búast. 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 Mikið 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 sljór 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 skjal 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 stoltur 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 birtast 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 svæði svæði slys slys fylgja fylgja
Brána. Brána. Búast. Búast. Mikið. Mikið. Sljór. Sljór. Skjal. Skjal. Stoltur. Stoltur. Birtast. Birtast. Þögn. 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 Staður. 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 Jafnt. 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 Reglulega. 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 Bogi. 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 Öld. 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 Jarða. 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 Sjastniðin. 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 Vafi. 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 Hvenar. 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 Þögn. Þögn. Staður. Staður. Jafnt. Jafnt. Reglulega. Reglulega. Bogi. Bogi. Öld. Öld. Jarða. Jarða. Sjastniðin. Sjastniðin. Vafi. Vafi. Hvenar. Hvenar. Gera.
Gera. Gera. Gera. Stríð. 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 Melungs. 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 Vista. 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 Throa. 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 Emmet. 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 Uppbygging. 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 Þoku. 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 Trust. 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 Útsending. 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 Gera. Gera. Stríð. Stríð. Melungs. Melungs. Vista. Vista. Þróa. Þróa. Einmitt. Einmitt. Uppbygging. Uppbygging. Þoku. Þoku. Trust. Trust. Útsending. Útsending. Máttur. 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 Einmana. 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 Brúðkaup. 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 Stigi. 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 Stigi.
Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Hermaður. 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 Heil. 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 Vefja. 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 Skemmtun. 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 Tilgangur. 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 Máttur. Máttur. Einmana. Einmana. Brúðkaup. Brúðkaup. Stigi. Stigi. Átta sig á. Átta sig á. Hermaður. Hermaður. Heil. Heil. Vefja. Vefja. Skemmtun. Skemmtun. Tilgangur. Tilgangur. Þétt. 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 Viðskipti. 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 Dónalegur. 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 Sal. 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 Blessun. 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 Svo. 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 Náungi. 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 Hryllingi. Hryllingi. Hryllingi.
Hryllingi. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þétt. Þétt. Viðskipti. Viðskipti. Tónalegur. Tónalegur. Sal. Sal. Blessun. Blessun. Svo. Svo. Náungi. Náungi. Hryllingi. Hryllingi. Á bak við. Á bak við. Halda áfram. Halda áfram. Til. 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 Fagna. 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 Navi. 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 Hlutfall. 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 Netto. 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 Venja. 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 Sigla. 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 Útsýni. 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 Laun. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Til. Til. Fagna. Fagna. Navi. Navi.
Hlutfall. Hlutfall. Netto. Netto. Venja. Venja. Sigla. Sigla. Útsýni. Útsýni. Laun. Laun. Slaka á. Slaka á. Byrði. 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 Maga. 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 Þvottahús. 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 Helvíti. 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 Veðja. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Læknisfræðinlegt. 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 Upphátt. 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 Kurteis. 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 Listi. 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 Byrði. Byrði. Maga. Maga. Þvottahús. Þvottahús. Helvíti. Helvíti. Veðja. Veðja. Í gegnum. Í gegnum. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Upphátt. Upphátt. Kurteis. Kurteis. Listi. Listi. Æfa.
Æfa. Æfa. Æfa. Giska. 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 Rust. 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 Útskrifast. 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 Veita. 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 Skína. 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 Þjóð. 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 Tyggja. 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 Óvart. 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 Keppni. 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 Æfa. Æfa. Giska. Giska. Rust. Rust. Útskrifast. Útskrifast. Veita. Veita. Skína. Skína. Þjóð. Þjóð. Tyggja. Tyggja. Óvart. Óvart. Keppni. Keppni. Verð. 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 Himinn. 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 Mysteri. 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 Neta. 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 Neta.
Pakki. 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 Niðurstaða. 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 Samfélag. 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 Heppnast. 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 Áhersla. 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 Engin. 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 Verð. Verð. Himinn. Himinn. Musteri. Musteri. Neta. Neta. Pakki. Pakki. Niðurstaða. Niðurstaða. Samfélag. Samfélag. Heppnast. Heppnast. Áhersla. Áhersla. Engin. Engin. Hita. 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 Skell. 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 Tvöfalt. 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 Leiða. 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 Sápu. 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 Festi. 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 Veðurfar. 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 Snúa. Snúa. Snúa.
Snúa. Laus. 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 Kastala. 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 Hita. Hita. Skell. Skell. Tvöfalt. Tvöfalt. Leiða. Leiða. Sápu. Sápu. Festi. Festi. Veðurfar. Veðurfar. Snúa. Snúa. Laus. Laus. Kastala. Kastala. Spjall. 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 Ósigur. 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 Öðruvísi. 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 Æðislegt. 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 Umfang. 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 Lána. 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 Banka. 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 Skipstjóri. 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 Auður. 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 Herra. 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 Spjall. Spjall. Ósigur. Ósigur. Öðruvísi. Öðruvísi.
Æðislegt. Æðislegt. Umfang. Umfang. Lána. Lána. Banka. Banka. Skipstjóri. Skipstjóri. Auður. Auður. Herra. Herra. Grunnur. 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 Sjúkdómar. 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 Umræðu. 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 Þjást. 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 Jafnvel. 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 Herferð. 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 Rátt. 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 Hæð. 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 Öðlast. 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 Sammála. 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 Grunnur. Grunnur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Umræðu. Umræðu. Þjást. Þjást. Jafnvel. Jafnvel. Herferð. Herferð. Rátt. Rátt. Hæð. Hæð. Öðlast. Öðlast. Sammála. Sammála. Markmið.
Markmið. Markmið. Markmið. Vaxa. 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 Undarlegt. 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 Meðaltal. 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 Hreiður. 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 Vopn. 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 Hátt. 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 Bakgrunnur. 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 Dauður. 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 Snyrtilegur. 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 Markmið. Markmið. Vaxa. Vaxa. Undarlegt. Undarlegt. Meðaltal. Meðaltal. Hreiður. Hreiður. Vopn. Vopn. Hátt. Hátt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Dauður. Dauður. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Setning. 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 Verð. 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 Nauðsynlegt. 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 Árás. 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 Árás.
Líka. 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 Virkur. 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 Heiður. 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 Ford. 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 Hamingjusöm. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Setning. Setning. Verð. Verð. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Árás. Árás. Líka. Líka. Virkur. Virkur. Heiður. Heiður. Ford. Ford. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Annað hvort. Annað hvort. Áskorun. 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 Augnablik. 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 Hraður. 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 Tól. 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 Verkalýðsfélag. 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 Ættingi. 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 Hvítkál. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við.
Hætta við. Pottur. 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 Berin. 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 Áskorun. Áskorun. Augnablik. Augnablik. Hraður. Hraður. Tól. Tól. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Ættingi. Ættingi. Hvítkál. Hvítkál. Hætta við. Hætta við. Pottur. Pottur. Berin. Berin. Fær. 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 Hveiti. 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 Meðan. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tungu. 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 Fjársjóður. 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 Renna. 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 Líkamlegt. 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 Ákveða. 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 Ýmsar. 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 Fær. Fær. Hveiti. Hveiti. Meðan. Meðan.
Nú þegar. Nú þegar. Tungu. Tungu. Fjársjóður. Fjársjóður. Renna. Renna. Líkamlegt. Líkamlegt. Ákveða. Ákveða. Ýmsar. Ýmsar. Ná. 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 Pita. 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 Mete. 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 Viðgerð. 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 Leið. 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 Frekar. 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 Hitastig. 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 Járnbrautum. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Þráður. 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 Ná. Ná. Bíta. Bíta. Mitti. Mitti. Viðgerð. Viðgerð. Leið. Leið. Frekar. Frekar. Hitastig. Hitastig. Járnbrautum. Járnbrautum. Draga úr. Draga úr. Þráður. Þráður. Gistiheimili.
Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Húsgögn. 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 Her. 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 Ræða. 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 Tilhneigu. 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 Loki. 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 Hrættur. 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 Dómari. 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 Gestgjafi. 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 Blása. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Húsgögn. Húsgögn. Her. Her. Ræða. Ræða. Tilhneigu. Tilhneigu. Loki. Loki. Hrættur. Hrættur. Dómari. Dómari. Gestgjafi. Gestgjafi. Blása. Blása. Tilkynna. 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 Fræ. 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 Kerti. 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 Sérstaklega. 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 Sérstaklega.
Skulda. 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 Klefi. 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 Hreyfing. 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 Óvinur. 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 Hæpni. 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 Markfalda. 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 Tilkynna. Tilkynna. Fræ. Fræ. Kerti. Kerti. Sérstaklega. Sérstaklega. Skulda. Skulda. Klefi. Klefi. Hreyfing. Hreyfing. Óvinur. Óvinur. Hæpni. Hæpni. Markfalda. Markfalda. Góðgerðarstarf. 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 Minstur. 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 Nál. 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 Kanski. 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 Mikilvægt. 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 Tevja. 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 Ævintýri. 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 Spenntur. Spenntur. Spenntur.
Spenntur. Skordýr. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Minnstur. Minnstur. Nál. Nál. Kanski. Kanski. Mikilvægt. Mikilvægt. Tefja. Tefja. Ævintýri. Ævintýri. Spenntur. Spenntur. Skordýr. Skordýr. Bob. Bob. Skuggi. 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 Skortur. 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 Flókið. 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 Vitlaus. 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 Þyngt. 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 Nokkrir. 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 Inntak. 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 Jörð. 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 Úlingur. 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 Eðlilegt. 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 Skuggi. Skuggi. Skortur. Skortur. Flókið. Flókið.
Vittlaus. Vittlaus. Þyngt. Þyngt. Nokkrir. Nokkrir. Inntak. Inntak. Jörð. Jörð. Úlingur. Úlingur. Eðlilegt. Eðlilegt. Gildi. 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 Sofandi. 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 Romantisk. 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 Jarðvegur. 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 Grafa. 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 Rautt. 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 Yfirborð. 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 Nemandi. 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 Dagbók. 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 Viss. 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 Gildi. Gildi. Sofandi. Sofandi. Rómantísk. Rómantísk. Jarðvegur. Jarðvegur. Grafa. Grafa. Rautt. Rautt. Yfirborð. Yfirborð. Nemandi. Nemandi. Dagbók. Dagbók. Viss. Viss. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg. Heiðarlegur. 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 Þó. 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 Aðgerðalaus. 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 Latur. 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 Merkja. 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 Staða. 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 Reikistjarna. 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 Andardráttur. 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 Rúlla. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þó. Þó. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Latur. Latur. Merkja. Merkja. Staða. Staða. Reikistjarna. Reikistjarna. Andardráttur. Andardráttur. Rúlla. Rúlla. Huga. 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 Fast. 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 Röð. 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 Dómi. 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 Dómi.
Heyrnarlaus. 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 Ástæða. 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 Tækni. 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 Falleg. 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 Með. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Huga. Huga. Fast. Fast. Röð. Röð. Dómi. Dómi. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Ástæða. Ástæða. Tækni. Tækni. Falleg. Falleg. Með. Með. Þar til. Þar til. Aðal. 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 Blindur. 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 Þótt. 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 Risastórt. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sækjum. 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 Fjarlæga. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Fara. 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 Staðreynd. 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 Aðal. Aðal. Blindur. Blindur. Þótt. Þótt. Risastórt. Risastórt. Æfa sig. Æfa sig. Sækja um. Sækja um. Fjarlæga. Fjarlæga. Íttu á. Íttu á. Fara. Fara. Staðreynd. Staðreynd. Pilla. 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 Alveg. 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 Ferð. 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 Undirstöðu. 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 Koti. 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 Heila. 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 Bilið. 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 Satt. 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 Ull. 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 Höndla. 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 Pilla. Pilla. Alveg. Alveg. Ferð. Ferð.
Undirstöðu. Undirstöðu. Koti. Koti. Heila. Heila. Bilið. Bilið. Satt. Satt. Ull. Ull. Höndla. Höndla. Kanski. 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 Opinber. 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 Skipa. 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 Kenna. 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 Þægilegt. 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 Mögulegt. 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 Hósti. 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 Endurtaka. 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 Ermi. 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 Stormur. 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 Kanski. Kanski. Opinber. Opinber. Skipa. Skipa. Kenna. Kenna. Þægilegt. Þægilegt. Mögulegt. Mögulegt. Hósti. Hósti. Endurtaka. Endurtaka. Ermi. Ermi. Stormur. Stormur. Samband.
Samband. Samband. Samband. Fullkomin. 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 Framundan. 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 Hæl. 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 Eldri. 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 Vandræði. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þræll. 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 Erfitt. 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 Villa. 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 Samband. Samband. Fullkomin. Fullkomin. Framundan. Framundan. Hæl. Hæl. Eldri. Eldri. Vandræði. Vandræði. Taka þátt. Taka þátt. Þræll. Þræll. Erfitt. Erfitt. Villa. Villa. Sandur. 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 Nema. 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 Forvitin. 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 Sveifla. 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 Sveifla.
Íbúð. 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 Nágranni. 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 Tímaritið. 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 Hugur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Tvisvar. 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 Sandur. Sandur. Nema. Nema. Forvitin. Forvitin. Sveifla. Sveifla. Íbúð. Íbúð. Nágranni. Nágranni. Tímaritið. Tímaritið. Hugur. Hugur. Skiftast á. Skiftast á. Tvisvar. Tvisvar. Raunverulegt. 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 Þekki. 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 Skoða. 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 Kabli. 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 Sérstakt. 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 Mikill. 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 Reynsla. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Ríkisborgari. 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 Rétt. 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 Raunverulegt. Raunverulegt. Þekki. Þekki. Skoða. Skoða. Kafli. Kafli. Sérstakt. Sérstakt. Mikill. Mikill. Reynsla. Reynsla. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rétt. Rétt. Engill. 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 Útskýra. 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 Hlýða. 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 Heilla. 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 Ritgerð. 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 Landamærin. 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 Framtíð. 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 Hætta. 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 Samningur. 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 Engill. Engill. Útskýra. Útskýra. Hlýða. Hlýða.
Hetla. Hetla. Ritgerð. Ritgerð. Landamærin. Landamærin. Framtíð. Framtíð. Hætta. Hætta. Samningur. Samningur. Sal. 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 Hugrekki. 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 Feimin. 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 Kvíða. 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 Opp. Opp. Tänka. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Vonsvikin. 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 Passa. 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 Skuld. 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 Sal. Sal. Hugrekki. Hugrekki. Feimin. Feimin. Kvíða. Kvíða. Opp. Opp. Tengja. Tengja. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Vonsvikin. Vonsvikin. Passa. Passa. Skuld. Skuld. Tilfinning.
Tilfinning. Tilfinning. Tilfinning. Starfa. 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 Þreyttur. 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 Því. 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 Fyrirtæki. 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 Þunglindi. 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 Lof. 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 Festa. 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 Framleiða. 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 Án. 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 Tilfinning. Tilfinning. Starfa. Starfa. Þreyttur. Þreyttur. Því. Því. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Þunglindi. Þunglindi. Lof. Lof. Festa. Festa. Framleiða. Framleiða. Án. Án. Vondur. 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 Menning. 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 Bráð. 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 Heimskur. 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 Heimskur.
Verkefni. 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 Hala. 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 Eiturlif. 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 Flæði. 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 Alvöru. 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 Venjulega. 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 Vondur. Vondur. Menning. Menning. Bráð. Bráð. Heimskur. Heimskur. Verkefni. Verkefni. Hala. Hala. Eiturlif. Eiturlif. Flæði. Flæði. Alvöru. Alvöru. Venjulega. Venjulega. Hækka. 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 Fyrirgefa. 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 Brenna. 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 Samþykkja. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Laukur. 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 Rökrétt. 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 Millioner. Millioner. Millioner.
Milljónir. Rúm. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Hækka. Hækka. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Brenna. Brenna. Samþykkja. Samþykkja. Frumuveður. Frumuveður. Laukur. Laukur. Rökrétt. Rökrétt. Milljónir. Milljónir. Rúm. Rúm. Brjóta saman. Brjóta saman. Duft. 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 Tilhera. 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 Kæru. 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 Dæmi. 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 Virðast. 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 Lif. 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 Málmur. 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 Æsku. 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 Málfræði. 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 Duft. Duft. Tilheyra. Tilheyra. Kæru. Kæru.
Dæmi. Dæmi. Byrðast. Byrðast. Lif. Lif. Málmur. Málmur. Æsku. Æsku. Málfræði. Málfræði. Sterkan. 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 Vasi. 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 Horn. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Glæpur. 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 Bending. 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 Efni. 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 Endanleg. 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 Aftur. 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 Yngri. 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 Sterkan. Sterkan. Vasi. Vasi. Horn. Horn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Glæpur. Glæpur. Bending. Bending. Efni. Efni. Endanleg. Endanleg. Aftur. Aftur. Yngri. Yngri. Sársauki.
Sársauki. Sársauki. Sársauki. Fjórðungur. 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 Hætt. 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 Heilsugæslustöð. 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 Teiknimynd. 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 Geisla. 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 Ramma. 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 Bardaga. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Klifra. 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 Sársauki. Sársauki. Fjórðungur. Fjórðungur. Hætt. Hætt. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Teiknimynd. Teiknimynd. Geisla. Geisla. Ramma. Ramma. Bardaga. Bardaga. Hér að framan. Hér að framan. Klifra. Klifra. Saltur. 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 Undra. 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 No. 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 Kostur. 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 Kostur.
Starfsfólk. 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 Þorp. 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 Forðast. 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 Mars. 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 Sýnishorn. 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 Skattur. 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 Saltur. Saltur. Undra. Undra. Nó. Nó. Kostur. Kostur. Starfsfólk. Starfsfólk. Þorp. Þorp. Forðast. Forðast. Mars. Mars. Sýnishorn. Sýnishorn. Skattur. Skattur. Samskipti. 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 Vakandi. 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 Blokk. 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 Hrópa. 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 Uppgötva. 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 Hápunktur. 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 Menta. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Endurskoðun.
Endurskoðun. Mið. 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 Verski. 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 Samskipti. Samskipti. Vakandi. Vakandi. Blokk. Blokk. Hrópa. Hrópa. Uppgötva. Uppgötva. Hápunktur. Hápunktur. Mennta. Mennta. Endurskoðun. Endurskoðun. Mið. Mið. Verski. Verski. Beint. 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 Blaði. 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 Deila. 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 Kvarta. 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 Saga. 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 Skipta. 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 Varla. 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 Verslun. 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 Skin. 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 Nagli. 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 Beint. Beint. Blaði. Blaði. Deila. Deila.
Kvarta. Kvarta. Saga. Saga. Skipta. Skipta. Varla. Varla. Verslun. Verslun. Skin. Skin. Nagli. Nagli. Á. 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 Skjóta. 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 Dælt. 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 Samtals. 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 Dögun. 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 Dagblað. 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 Met. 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 Tilraun. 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 Eitur. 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 Batna. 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 Á. Á. Skjóta. Skjóta. Dælt. Dælt. Samtals. Samtals. Dögun. Dögun. Dagblað. Dagblað. Met. Met. Tilraun. Tilraun. Eitur. Eitur. Batna. Batna. Móta.
Móta. Móta. Móta. Trópi. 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 Rár. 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 Lofa. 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 Sjóða. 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 Starf. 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 Ljóð. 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 Vísvitandi. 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 Eðli. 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 Óformlegt. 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 Móta. Móta. Trópi. Trópi. Rár. Rár. Lofa. Lofa. Sjóða. Sjóða. Starf. Starf. Ljóð. Ljóð. Vísvitandi. Vísvitandi. Eðli. Eðli. Óformlegt. Óformlegt. Örlítið. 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 Stöng. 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 Tilkynna. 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 Mæta. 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 Mæta.
Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Innan. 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 Vængur. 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 Útbreitt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Tíma. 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 Örlítið. Örlítið. Stöng. Stöng. Tilkynna. Tilkynna. Mæta. Mæta. Ruggla saman. Ruggla saman. Innan. Innan. Vængur. Vængur. Útbreitt. Útbreitt. Á milli. Á milli. Tíma. Tíma. Þjófur. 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 Venta. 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 Kasta. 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 Olusk. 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 Umhverfi. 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 Meðal. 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 Svara. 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 Tækifæri. Tækifæri. Tækifæri.
Tækifæri. Gott. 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 Drulla. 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 Þjófur. Þjófur. Venda. Venda. Kasta. Kasta. Ósk. Ósk. Umhverfi. Umhverfi. Meðal. Meðal. Svara. Svara. Tækifæri. Tækifæri. Gott. Gott. Drulla. Drulla. Rafmagns. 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 Lög. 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 Breið. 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 Frelsi. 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 Merki. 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 Hvar. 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 Skartgripir. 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 Ríkur. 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 Tapa. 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 Stela. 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 Rafmagns. Rafmagns. Lög. Lög. Breið. Breið.
Frelsi. Frelsi. Merki. Merki. Hvar. Hvar. Skartgripir. Skartgripir. Ríkur. Ríkur. Tapa. Tapa. Stela. Stela. Duglegir. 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 Mistakast. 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 Tjau. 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 Átak. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Meiða. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Svipað. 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 Cross. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Duglegir. Duglegir. Mistakast. Mistakast. Tjá. Tjá. Átak. Átak. Í staðinn. Í staðinn. Meiða. Meiða. Annars staðar. Annars staðar. Svipað. Svipað. Cross. Cross. Bæta við. Bæta við. Sjón.
Sjón. Sjón. Sjón. Eyðimörk. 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 Þykkt. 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 Sturtu. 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 Bardagi. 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 Stykki. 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 Minka. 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 Einkennisbúningur. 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 Sekur. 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 Sjón. Sjón. Eyðimörk. Eyðimörk. Þykkt. Þykkt. Sturtu. Sturtu. Bardagi. Bardagi. Stykki. Stykki. Minka. Minka. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Sekur. Sekur. Hlut. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fullorðinn. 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 Virðingu. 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 Virðingu.
Klárt. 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 Vinna. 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 Haf. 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 Jarðaber. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Járn. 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 Flut. Flut. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fullorðinn. Fullorðinn. Virðingu. Virðingu. Klárt. Klárt. Vinna. Vinna. Haf. Haf. Jarðaber. Jarðaber. Grunn atriði. Grunn atriði. Járn. Járn.